Saluton al ĉio, jen Evildea, kaj ĉi-nokte mi ne volas paroli pri mi mem. Jes, ja, ofte mi faras tion, ĉar mi amas min, sed fakte ĉi tiu filmo temas pri alia esperantisto ĉi tie en Sidnejo. Tiu esperantisto estas Paulina. Ŝi estas la felino de Dmitri. Ĉu vi memoras ŝin? Ŝi kelkajn fojojn aperis en miaj videoblogoj. Jen iom da filmita materialo de ŝi, espereble mi povas trovi ĝin. Ĉi tiu filmo fakte estas voko. Mi vokas al la internacia Esperanto-komunumo, ĉar mi kaj ŝi, kaj precipe ŝi, bezonas vian helpon. Mi volas, ke vi diskonigu novan kampanjon de ŝi al la mondo. Kaj la interesa fakto estas tio, ke ŝi ne scias pri ĉi tiu kampanjo. Ŝia patro kontaktis min, Dmitri, kaj diris nu: Mia filino ĉiam volas esti manekeno, kaj ŝi volas esti jutubisto, kaj ŝi tre ŝatas kiel vi faras filmojn kaj tiel plu. Ĉu vi povas helpi min famigi ŝin? Kaj mi diris: Jes, kiel mi povas helpi? Kaj li diris: Vi simple devas diskonigi ĉi tiun kampanjon, konkurson al mondo, kaj se ŝi gajnos sufiĉe da voĉdonoj, ŝi fakte gajnos la konkurson mem, kaj ŝi gajnos monon, ŝi gajnos vestaĵojn, kaj fakte ŝi gajnos eble postenon kiel manekeno dum kelkaj tagoj. Mi ne scias entute. Mi simple scias, ke ĝi tre ege feliĉigus ŝin, se ni povus sukcesi. Sed vere mi bezonas vian helpon, ĉar estas kelkaj aliaj virinoj en ĉi tiu konkurso, kiu jam havas multajn voĉdonojn. Do, unue, iru al ĉi tiu retejo, jen ĝi estas style recruits, kaj vi simple devas iri al la koro je la suba parto de la paĝo kaj alklaku ĝin. Ne estas tiom malfacile. Simple faru tion. Faru ĝin multe per diversaj iloj, kaj invitu ĉiujn al viaj amikojn al ĉi tiu paĝo por simple ŝati ĝin. Kaj jes, jen ŝi denove. Kaj se ni gajnos sufiĉe multe, ŝi vidos, ke Esperanto povas esti tre utila, ĉu ne? Do jes, simple iru tien, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, kaj mi preskaŭ diris abonu mian kanalon, sed ĝi ne rilatas al tio, kion mi ĵus diris. Simple diskonigu ĉi tiun kampanjon, ĉi tiun retejon al la tuta mondo, kaj helpu junan esperantistinon. Kaj tio estas ĉio. Kaj se vi ŝatas ĉi tiun filmeton, diskonigu la kampanjon. Kaj abonu mian kanalon, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj batos vian vizaĝon, ĉar vi estas kaculo. Ĝis! Kai, kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, ĉar vere sen ili mi ne povas daŭrigi ĉi tiun kanalon. Ili estas la vivsango de ĉi tiu kanalo. Kaj miaj ĝis nunaj donacantoj estas: Andrew Tim, bonkora komencanto, Chris Perdu, Craig Robertson, GB Ante, www.finefine.ito, Jacob, James Harlan, JZ Knuckles, La Stranga, Lex de Olivier, Ludisto, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, Kai, you know who.